jak głosi jedna z historycznych bujt. Hen! W średniowieczu żył niedobry bardzo wójt. Gnębił poddanych, mocną trzymał straż. Z rzadka ku ludziom swoją złą obracał twarz. Leciały krnąbrne głowy, rach, ciach, ciach, aż w obejściach wójtowych zapanował blady strach. Trwałby ten strach po koniec wójta dni, aż pojawił się w gminie jakiś facet z innej wsi. Co wszystkim ludziom w krąg powtarzał tak: hej wy, wy ludzie tych, ogruszek nie kupujta i choć szaleje wójt, wy wójta się nie bójta. Hej wy ludzie se, złym strachem głów nie trójta i choć zabija wójt, wy wójta się nie bójta. Hej wy ludzie raz się w kupę wziąć spróbujta, niech wójt nie gnębi was, wy sami zapanujta tu. Jak głosi jedna z historycznych bójt, na białej brzozie czarną nocą dyndał wójt. Następcą został ten, co wzniecił bunt, a gdy już poczuł pod nogami mocny grunt, znów poleciały głowy, rach, ciach, ciach, i w obejściach wójtowych nastał jeszcze większy strach. Trwałby ten strach po koniec wójta dni, aż pojawił się w gminie inny facet z innej wsi. Co wszystkim ludziom w krąg powtarzał tak: hej wy ludzie tych, pogróżek nie kupujta i choć szaleje wójt, wy wójta się nie bójta. Hej wy ludzie se, złym strachem głów nie trójta i choć zabija wójt, wy wójta się nie bójta. Hej wy ludzie raz się w kupę wziąć spróbujta, niech wójt nie gnębi was, wy sami zapanujta tu. Taki z tej bójdy morał trzeba brać, że nie wiadomo, kogo więcej trzeba się bać. Czy tego wójta, co na ludzi grzmi, czy też faceta z całkiem innym.